ni da̱a̱ wec. Nɔmɔ a la̱tdun. Mi ci community dun jɛ jiɛɛn, cɛ community dɔ̱diɛn cɛ wä pɛc. Yɛn kuäär buɔ̱ŋni ti luaal kɔn gaari kɛ yɛn tɛ̈ lua̱ŋ tɔ̱ rɛy wec kɛ yɛn ëë ti la lät rik diaal wal mäni thoŋ col yɛn kɛ mäni ŋuni. Yani ti diaal lɔk ɛ la̱tdun. Ɛ la̱tdun ɛn ɛmɔ. Mi tëë ram mi ci jiɛɛn ɛ community du ko yɛn ɛ yɛn kuäär community. Mi tëë ram mi ci jiɛɛn ɛ community du. Kɛ wä kä community mi ji̱n kuäär buɔk ɛmɛ. Bi ɛ ŋäc ɛ ɣöö tëë raandä mi ci duer wä la̱t. Raandu nɔmɔ bi ŋu lɛl. Bi ɛ go̱r ɛ ɣöö bi ɛ cɔl kä bi ɛ ŋa̱c ɛ mi cɛ la̱t. Bi ɛ luk ɛ duɔ̱ɔ̱p gaanunä. Ɣɔk ɛ tɔ̱ ba kä luɔc jɔk, ɛ kä luɔc kɛ jɔk. Ɛ kä luɔc kɛ jɔk. Ɣɔk ti ca nööŋ lo̱ŋ cuk te ca dee tuɔɔk dee ji̱ käny dee kɛ rɔ pɛy. Ca lɛc mi cieen ɛmɔ mi dee mi tuɔɔk inɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn kua̱r nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ti ci ɣɔk pɛc tɔ la kua̱r buɔ̱ŋni wec ɛmɔ. Dee ciɛ yɔl. Cä liŋ a wakɛ yɛn ɛ yɔal i̱ Cieŋ Cam. Cieŋ Cam yɛn kɛn kanyni tɔ̱tɔ̱. Kanyni tɔ̱tɔ̱ go̱r ɛ wä bia kɛ go̱r bia kɛ käp. Bia ɣɔk ji̱ lo̱ŋ cuk bia kɛ luɔc jɔk. Bia ɣɔk ɛ tɔ̱ go̱r kɛ kɛn diaal bia kɛ rol. Bia kɛ luɔc jɔk cɛ dee tuɔɔk dee kɔn rɔ pɛc. Cɛ dee tuɔɔk dee kɔn rɔ pɛc kɔn kärɔɔdan gaari nɛmɛ gaari ɛ leŋ wun ɛmɔ. Kɔn tɛmɛ wä kɔn di kɔn nuääri. Tin latdä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia kɛ lo̱k bia kɛ nhɔk. Tin latdä ti guic yɛn kɛ jiäk kɛ bia luny ni thi̱n. Gaat gua̱a̱. Kɔn nuääri ram mi la thuɔ̱k rɛydiɛn ɛ jɛn ram mi jiäk ni jɛn ɛ la wa ram ɛmɔ ram mi jiääk. Jɛ ram mi lär na direct. Tɔ mi bumbum mi liŋ mi ba liŋ ram ɛmɔ jɛ ram mi jiääk ɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Sabab bä dee pɛy ɣɔk. Ɛlɛ ŋu ji̱n Gatluak Lɛw. Ji̱n Gatluak Lɛw wä tekɛ nɛɛku. Mi kɛ nɛɛku ti te dɔɔr. Mi kɛ nɛɛku kɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛ nɛɛku go̱r ɣöö ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ bikɛ luɔc kä lo̱ŋ cuk. Kä ji̱n cäŋ kuɔr ɣɔn jäl ɛ te rɛy rɛɛk. Mi kɛ nɛɛku bikɛ go̱r kɛ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛn diaal. Mi tëë duɔ̱ɔ̱p kumɛ mi te thi̱n käp kɛ kɛn diaal lo̱cni kɛ kɛ lo̱ŋ cuk. Ŋa̱l mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cä yɛ ner yɛn ɛ tɔ̱ lo̱cni kɛ kɛ lo̱ŋ cuk. Kä mi ji̱n Gatluak Lɛw tekɛ nɛy tɔ̱ kuɛ äni kɛ yɛn commissioner da̱rɛ kuɛ South Sudan tëë kumɛ ni da̱rɛ. Ɛ two country. South Sudan ɛ täämɛ gɛɛ kɔn ɛ two country. Kuɛ wec mi te governor te mɔ te commissioner mi te wi̱ni mi jɔw wec kɛ commissioner mi te rɛɛk kä tëë governor mi te jɔw wec kɛ governor mi te riɛn mi te rɛɛk. Dee yɛn a kui̱c ɣöö tëëkɛ two country ti te rɛy wec ti ca luɔt yɛn ŋäc. Ji̱n Gatluak Lɛw go̱o̱rɛ gɔaa mi kɛ nɛɛku kɛ ɣöö ji̱n. Kɛn ji̱ naath ɛ diaal in kɔn kɛ nɛɛku. Wä ni ciɛ yɔl kɛ nɛɛku. Go̱o̱rɛ ɣöö kɛn ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ biɛ go̱o̱rɛ ɣöö ka̱a̱ni. Ka̱a̱ni kɛn ɣɔ̱k ɛ tɔ̱. Kä mi cikɛ nɛɛku kɛ ɣöö te yɛn te nɛn ɛ ca nɛɛku kɛ nɛy ti la nɛɛku wä mɛ al cäŋ kɔn ruɔ̱n jɛ. Ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ bä ruac thi̱n ɛ bakɛ luɔc jɔk. Cɛ ji̱n Gatluak Lɛw bä ji̱ yɔt kä mi wa̱a̱ jɛ wä jiäk ɣöö nɛnɛ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ cikɛ te te nɛɛni kut la nɛɛku la jiäk a ɣöö. Ɣän bä cäŋ kuɔt ruɔ̱n jäl bä kɔn tɛk. Mi wa̱a̱ jɛ wä jiäk cäŋ kuɔt ruɔ̱n jäl tekɛ te nɛɛni kɛ bä kɛ luɔc jɔk ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ puɔɔr ɛn nɛɛ tɔ̱ bä kɛ käp. Ba ɣɔ̱k tɔ̱ luɔc kä lo̱ŋ cuk. Kä mi wa̱a̱ jɛ wä ji̱n Gatluak Lɛw ɣɔ̱k ɛ te te du bikɛ wä naŋ kɛn ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ bikɛ luɔc kä lo̱ŋ cuk. Yɛn wänɛ ŋu ci yɛ yɔ̱ŋɔ min ci yɛ yɔ̱ŋɔ lɛ ŋu ŋɔɔk kɛn tɔ̱ te gua̱a̱ mɔ tɔ̱ mëë cia ɣɔ̱kiɛn kɔn wä pɛy cäŋ yɛn dan thil yaŋ mi cu thil mi canɛ lat thi̱n. Min yɔ̱ɔ̱ŋ yɛ mi te wi̱i̱dun ɔ yɛn Nuääri. Ɛŋu cia wä rɛy ja̱a̱n ɛmɔ? Bia ɣɔ̱kiɛn wä pɛc ɣɔ̱k ti thil ruac. Thil ram mi bi yɛ ruac thi̱n wä kɛn wä thiec kɛ banɛ bi kuëth kɔn ɛ kɛ ciɛ mëë ya pɛc mëëdan ɣän liŋ yɛn tëë lat kɔn kɛ. Mëëdan jäkɛ jiök ya ɣɔ̱k ɔ pɛc ɣän la yɛ ruac yɛ la lat ɣän la yɛn a liŋ. Cä jiök tuɔɔk kɛ yɛn bia ɣɔ̱k pɛc kä ria̱a̱ŋ cia ria̱a̱ŋ ɣɔ̱k kɛ wä naŋ. Ca ɣɔ̱kun ɛ wä naŋ ca kɛ naŋ. Ruac ɛmɔni cia liŋ ni la latdä jɛ ɣän la cuɔ̱ŋ kui̱ cuŋä. Yɛn kumä da̱rɛ wä ti̱i̱ go̱o̱rɛ jɛ ram mɛ tekɛ naath ɔ ɛ ɣɔ̱kɔ ti bakɛ luɔc kä lo̱ŋ cuk. Ji̱n Gatluak Lɛw bä ji̱ kɔn tɛk bä ruac kɛ ji̱ mi cikɛ nɛɛku a cikɛ nɛɛku. Cäŋ kuɔr ruɔ̱n jäl bä kɔn tɛk. Ɛn ɛ ɣän kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri ci ɛn thilɛ ci ɛn kuäär mumɛ. Ɣɔ̱kɛ tɔ bakɛ luɔc kä lo̱ŋ cuk. Kä yɛn bä yɛn bɔŋni tin ciɛ yɔl nɛy tɔ wa te dɔɔr tɔ te wa te dɔɔr tɔ dee kɛ rɔ̱ wä nyɔk ɛ pec kä lo̱ŋ cuk go̱o̱rɛ kɛ luɔ̱ɔ̱cɛ kɛ jɔk. Luɔ̱ɔ̱cɛ kɛ jɔk kɛ nɛy tɔ. Mi wa kɛ kanyni thilɛ kanyni la te thil ciɛ manikiɛn. Thilɛ kany mi thil ciɛ mani. Tɛn rɔ ram wä kɛ cap kuël i̱ tëë ti yɔl i̱ kanyni thilɛ kany mi dee mi thil ciɛ mani. Kɛ kui̱c ɛmɔ latdä jɛ ɣɔ̱k ti 148 ca kɛ naŋ kä lo̱ŋ cuk. Kä ɣɔ̱kɔ tɔ go̱o̱rɛ wä bakɛ luɔc jɔk. Ɣɔ̱kɔ tɔ go̱o̱rɛ wä bakɛ luɔc jɔk. Kä te rɛy dɔaar tɔ̱ yɛn ji̱n lo̱ŋ cuk. A wa tëë ti te rɛy dɔaar bä ti kanyni ti kɔ̱kiɛni ti ca rɔ̱diɛn jek ti nɛ ti ci pec rɛy ja̱a̱n päl ci na dual kɛ ja̱a̱ŋ ku yɛn lɔ wä luɔ̱ny rɔ̱dun rɔ kärɔ cia dual kɛ ja̱a̱ŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ku yɛn lɔ wä luɔ̱ny rɔ kärɔ. Tɔ̱ te dɔɔr rɔ muk kä yɛn kɛ wä nɛn. Duacɛ kɛ mac mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mac mi gɔaa mi thilɛ mac mi te kui̱dɛ kɛ duec. Ɣän bä ruac kɛ yɛn kua̱r da̱a̱r ɛ wä ti ji̱n Gatluak Lɛw bi kɔn tɛk mi cikɛ nɛɛku. Cäŋ kuɔr ruɔ̱n jäl bä go̱o̱r. Ram ɛ kɛ nɛɛkɛ mɔ ɣɔ̱kɛ ti luɔc kɛ lo̱ŋ cuk. Cuarɛ kɛ bä wɛth ram ŋukä bä wɛth kɛ ɣɔ̱kɛ tɔ̱ bɛ kɛ pik. Kä yɛn ji̱ lo̱ŋ cuk wi̱cdun a te cuŋä. Wi̱cdun a te cuŋä. Kɔn täämɛ dhɔran cɛ da̱k ɛn täämɛ cɛ ku thil mi rɔɔdɛ ɣöö bi raan wä pɛny ni däman. Ca la̱r a thiaŋ. Mëë cä kuäär gaŋ dɔɔr ki̱i̱r yɔ̱ɔ̱r kä ɣän nɔŋ tekɛ thi̱n. Ci kɛn a jiök a gat kui̱ ruacɛ. Cu lɛ la niɛɛr ɛ gacä kual kɛn ɣɔ̱k niɛɛr kɛ Nathɛr ɛ. Ɛŋu nɔ? Ɛlɛŋu nɔ? Ɛlɛŋu ɛnɔmɔ? Ɛla message ti te dɔɔr tɔ̱ luɔ̱ɔ̱cɛ kɛ jɔk. Yɛn ciɛ yɔl. Ɛn kanyni tɔ̱tɔ̱ thilɛ kany mi thil dhɔriɛn. Thilɛ kanyni ti dee wä ni thilɛ kany mi thil ciɛ mani. Luɔ̱ɔ̱cɛ kɛ jɔk ɔ bia kɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk. Ɣɔ̱kɛ ti banɛ ruac thi̱n, banɛ ruac thi̱n ba kɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk. Cä liŋ ya kɛ da̱a̱k. Ca kɛ da̱a̱k i̱ ram ɣɔ̱ɔ̱k kɛ naŋ bia kɛ luɔ̱ɔ̱c ni jɔk. Mi kɛ kɔn ji̱ käny kɛɛl ɛ ni mi ci kɔn ji̱ käny kɛɛl. Luɔ̱ɔ̱cɛ kɛ jɔk ɔ thil ruac. Thank you, Nyagarwei. Ɣän ɛ jɛ message däkɛ duŋ ɣɔ̱ɔ̱k kä wa tëë ti a dɔɔr kä kanyni cä kɛ thiec bä. Ɣän cä kɛ thiec bä yɛ kɔɔr ɛn mɛ go̱r ca wä bä kɛ kɛn. Ta̱a̱ ba kanyni tɔ̱tɔ̱. Nyuɔ̱thɛ kɛ mi lual. Mi wä kiɛn kɛ wä nɛn. Mi luɔlɛ la nyuɔ̱th kɛ na nyuɔ̱th kɛ ko̱r, ko̱r, ko̱r. Ko̱r mi luɔl nyuɔ̱th ɛ. Ci kɛn ɛ mat. Thil ram mi mat kɛnɛ kɛ jɛ. Thil ram mi mat kɛnɛ. Thil ram mi mat ram mi kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mi däk dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ. Mi wëë nɔ jɛ ka̱ny yɛn ɛmɛ nakä jɛ. Nakä jɛ. Nakä jɛ thil ruac. Min dual kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛn nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ kukɛ luɔ̱ny rɔ̱diɛn puɔ̱nydiɛn ɛ li̱w. Mi ci dual kɛ kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱ŋ jɛ nɔn. Mi dual kɛ kɛ naak kɛ ja̱a̱ŋ ɛ täämɛ. Kurɛ mi la luny rɔɔdɛ däman kɛnɛ gat gua̱n kɛ man kɛ gua̱n ɛ li̱w. Kä kɔn i̱ nyieni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nyieni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Mëë nakä kɔn kä Jubɛ mëë da̱a̱ nakä kɔn ala nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ŋu kulɛ bɛ ŋäth ɛ täämɛ. Ma ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben ɛ riɛkdan mi thuk kɔn rɔ kɔn kä rɔɔdan ɛ leŋu. Gari kɔn yi kɔn yi wä thil ca̱r bä gari. Ala wä kɔn ala nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam ala dämɛ. Gari ci yɛn ala guic gɔ̱a̱r ala gɔ̱a̱r jɛ kɛ run. Ŋu lɛ ya gɔ̱a̱r ni ciaŋ. Word kɛl gɔ̱a̱r yɛ kɛ rut ni ciaŋ. Nuäär kɛ nhiam, Nuäär interest first. Nuäär dɛ bä gaar ci yɛn dee lɛ ala dil guec agɔaa bia lɛ guic dee lɛ ŋu mɛmɛ. Mi la gɔ̱a̱r kɛ ni ciaŋ ɛ. Na mi ŋi̱eec kɛ yɛn la ka ŋi̱eec kɛ di gaar. Wec gɔ̱a̱r. Kɔn canɛ wä duel gɔ̱a̱rä. Mëë dan nɛ tuɔ̱ŋ nɛ duel gɔ̱a̱rä ta̱ŋkun ni dɔ̱ŋ gɔ̱a̱r kɛ gɔaa gaari. Kɔn gɔ̱a̱r nɛ kɛ yiɛt kɔ piny. Mëë tuɔ̱ŋ nɛ duel gɔ̱a̱rä la, ɛ la ɣɛɛ ɛmɛ la, la yiatdun ɛmɛnɛ la cuɔp kɛ jɛ piny. Ba kulɛ kɛk piny ba ŋinɛ rɛy yiɛt kɔ guur. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa pa̱rä yɛn ɛ ri ji̱ ti̱i̱l di kɛ gɔ̱a̱r yɛn tuɔɔk yɛn gɔ̱a̱r ɛ gɔaa. Kä ni ɛn ti̱kɛ ni tëë wänɛ gɔ̱a̱r la gɔaa kɛ wa̱a̱ kɔakɛ bɛc. Ɛ dee ji̱ keny rɔɔdiɛn pɛy kä rɔɔdiɛn, ji̱ keny puɔ̱nydiɛn yɛn gaat ki̱i̱r kärɔ̱, gaat ki̱i̱r kärɔɔdun, gaat ki̱i̱r kä kek. Dee yɛ rɔ pɛy kärɔ̱ puc ɛ la thuɔ̱k. Ɛ jak kɛn jiök ciɛ raan kɛn däman. Pua̱nykun mi ci rɛ mɔ te dämuɔɔrɔ kɛ ɣöö te ram kɛ däman kɛn nyiman ka thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ mɔ te ram kɛn däman kɛn nyiman rɛydan kɔn diaal. Ɛ jɛn ci rɛ kɛ ta̱a̱ gaat wur mi ɣal i̱ ki̱i̱r. Ɛŋa nan kɛ ŋa, ɛŋa mi nan kɛ ŋa. Ɛŋɔ ca i̱ cɔl i̱ jak i̱ ca i̱ cɔl i̱ jiök. Ciën kɔn diaal kɔn kɛ ciöt, te ram kɛ ciötdɛ, te ram kɛ ciötdɛ. Thilɛ gaat wut mi la cual kɛ ciöt kɛ. Ɣɔ̱kɛ tɔ̱ bɛ dhal ni kɛ dhal. Bɛ dhal ni kɛ dhal. Bä lät thi̱n la wä ba kä luɔc jɔk. Bä lät thi̱n la thuɔ̱k. Bɛ dhal ni ɣä mi wëë ɣä dhal, okay. Kä mi cɛ ɣä dhal ba tiŋ ka̱n näk. Kɛ ɣä thia̱a̱ŋ kɛ ni ɣä wa tha̱a̱ŋ kɛn kual ma̱a̱n ni kɛ kɔaŋ ɣä. Ta̱a̱ kɛ naan ni rɛydiɛn ŋuɛ̈ni. Mëë cä kɛ gɔ̱rä kä thiaŋ yɔ̱rɛ kä ca yɔ̱rä kä mëë ca yɔ̱rä kä ca la̱t ti diaal ɛ tɔ̱ɔ̱t in tuɔɔk thi̱n. Kɛ kui̱c ɛ ɣöö bä ruac kɛ kua̱r da̱a̱r ɛ wä ti̱i̱ kɛ luaal lɛw kɛnɛ cäŋ kuɔth ruɔ̱n jɛ ram kɛ nɛɛkɛ mɔ. Ɣɔ̱kɛ ti ba kä luɔc kä lo̱ŋ cuk. Kä tɔ dɔɔr luɔ̱ny jɔk foreign. Yɛn dɔɔr tɔ wa jäl kany ni dɔɔr luɔ̱ny jɔk bi duni kalam. Luɔ̱ny jɔk a thil ruac. Dee yɛn rɔ̱dun dee yɛn te yiaw idun luɔc kui̱ ma kalɛ bɛ rɛy ŋɔk. Wec yɛn ɛ gaja. Nɔmɔ mëëdan inɛ kɔn lät thi̱n ɛ bɛ cua dee lan mëëdan wurɛ cua lɛ ɣɔk dɔɔr cuɔ liɛ. Cu nɛ lät thi̱n ɛ bɛ jɛ nɔŋ cu nɛ luäŋ. Nɛmɛ jɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ku jɛ ɣɔw thil nɛy ti lueek kɛ naath. Cɔɔnɛ ci ɣɔw thil nɛy ti lueek kɛ naath. Nuɔ̱ɔ̱ri ci ka nɛy ti ci rɔɔdiɛn lɛ lueek kɛ tɛmɛ. La jiäk raan ɛ kuäär cɛ thuɔ̱k cɛ lat. I̱ kä wa kuäär. Kuäär mi ci thuɔ̱k lat di ku la kuäär i̱di. Kuäär mi ciɛ mi lar nɛmɛ duer. Di ku la kuäär ŋuk ɛ kuäär jɛn gari mi la lökɛ. Thilɛ kuäär mi la nhɔakɛ. Mi la lo̱k ɛ kuäär ɛ ɣöö la wee nɛmɛ cä gɔaa nɛmɛ tëë nɛ jɛn ku yɛn la kuäär ɛ lo̱k ɛ rɛy wec la go̱r ɛ ni näkdɛ. Ɣöö kuɔc ji̱ nyuɔɔn ɛ la jiök ɛ nɛmɛ ɛ duer. Kɛn kua̱r ti ku la duɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk bi raan biɛt ku la kua̱r ŋu. Gaat Ki̱i̱r ci kɛ rɔ dee pɛc. Gaat Ki̱i̱r ci kɛ rɔ dee pɛc. Ci Bo̱o̱r Cäär cɛ rɔ dee pɛc. Kä ci ji̱ Pangak rɔ dee pɛc. Kä ci ji̱ Bentiɛw rɔ dee pɛc. Di̱t wä pɛc rɛy ja̱a̱ni. Ɛŋu ci wä rɛy ja̱a̱ni, ci wä rɛy jäpɛ mɔ, ci wä rɛy tɛt, ci wä rɛy ŋa̱t ni mi go̱o̱ri piny. Nɔmɔ a jɛn naan ni bä lat kä yɛn ti te dɔɔr tɔ̱tɔ̱ yɛn wä kɛ lɔŋ cuk te riet rɔɔdun. Riet rɔ bi dun kä lam ci nɛ yɛ ŋa̱c. Ci nɛ yɛ ŋa̱c riet rɔɔdun ɛ ka̱n ɛ kɛn nɛ yɛn i̱ ja ba yɛ wä nyuɔ̱th mi luaal mi a thi̱n. Riet rɔɔdun. Ci nɛ yɛ ŋa̱c yɛn te dɔɔr riet rɔ kɛ pɛth. Män dɔ̱diɛn message dɔ̱diɛn wëë kä wun mi cɔal i̱ Patuut. Patuut Kɔŋ. Kɔŋ Duŋ Jiääk. Patuut. Kɛn mi cɔal i̱ Jirkith. Tëë mi cɔal i̱ Jirkith. I̱ kɛ mi cɔal i̱ ŋut dɔ̱diɛn tekɛ ciötdɛ bɛc bɛɛc. Patuut Kɔŋ tëëkɛ mi la̱rä ji̱. Mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi cuɔm ɛŋä ji̱ ŋɔak. Min ci la̱t jiäkɛ. Ala ɣöö ji̱n cu rɔɔdu cɔl i̱ ciɛ nyar kuay. Cu na mobilize kuuthikɛ kɛ thuk duëli. Ɣän video ni wi̱cä kɛ guic kä cä kɛ share. Yɛn lɛr rɔɔdun la SSPDF. Lar rɔɔdun kɔn kɛ kɔn ji̱ SSPDF. Nyieenɛ kɛ ji̱ IO. Cäŋ ɛ dan mɛ dol na mɛ dol lɔ wä ni te ci nyuɔɔr. Kini wä nɛnɛ bia ku nyiŋ ni la nyiŋ yɛ Patuut ji̱n nɔmɔ gat gua̱a̱r. A ji̱ la̱rä nɛmɛ dhɔn wärä nɛmɛ tëëkɛ bit mi te thi̱n. Tëëkɛ bit mi te thi̱n a la̱rä yɛ. Yɛ lɛl rɔɔdun. Lɛl rɔɔdun ala bieyni. Wut ɛ mi cuali ma bo̱o̱ dhɔl bieyni SSPDF. Language mi cuali ciɛ nyar kuay. Kɛn kɛ community. La Nuɔr community ciɛn a go̱r biɛ wä youth, biɛ wä youth. Kɛ ti cier kɛ tɔ̱tɔ̱. Ciɛ duŋ, ciɛ mi cɔal i̱ thok duëël Nuɔrä biɛ wä youth kɛ ti cier tɔ̱tɔ̱. Mi kä yɛn dee ni, a kä yɛn dee ni yɛn nɛ wur mi cɔal i̱ ma bo̱o̱ dhɔl. Cɔal rɔɔdun SSPDF. Bia nyieny kɛ ji̱ IO. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö mor i̱ walɛ gɔn. Walɛ ciɛ nyar kuac, walɛ ciɛ läm, walɛ ciɛ mat cuk, walɛ ciɛ ŋa thilɛ mi ciɛn. Kɔn ja̱ŋ rɔ kä nɛy ti ti ŋäc ŋɔak. Ala dhɔn wärä canɛ jɛ yar, canɛ jɛ yar, canɛ jɛ la̱th kä ta̱a̱ mi kenɛ mɛ te thi̱n wal ni mëë te ji̱ kɛ thi̱n kɛ ɣöö ji̱ kɛ mëë da̱a̱n lät kɛnɛ gɔaa mɛ ci kɛ bä mɛn ɛ kɔn nɛy ti gui̱ny ni kuän ti. Ti dhɔn wärä ɛ jiɛk. Kɛ dhɔn wärä mëë da̱a̱n la tëëkɛ ruac ni rɛy lɔɔkä mɛ da̱a̱n. Rɛy lɔɔkä na mëë da̱a̱n mëë tekɛ thi̱n kɛ ji̱kɛ. La̱t kɛ ruacdɛ ɛ lueth. Ɛ jɛn ɛ ku la tekɛ mɛn kɔn i̱ tëë la bɛn ɛ la̱tkɛ ɛ cua nɛmɛ bɛ la̱t ni kä nyan dhɔɔt. Mëë ŋot nuɔ̱ɔ̱ri cual kɛ nɛy ti naath ti com mëë ŋot kɛ kɛ naath ti la ruac ti la ŋäc riɛkdiɛn ti la riɛkdiɛn ɛ lat ɛ bi kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛmɛ jiäkɛ rɛyda. Kä lɛ kɛn a woc. Ɣän cuɔ̱ŋä la gat nuɔ̱ɔ̱rä mi kuäär nuɔ̱ɔ̱rä matdä matdä. Ɛn raan kä yɛ ta̱a̱ luaŋ bä yɔɔtdä kä bä lueek bä jiöm a lätdä ma jiäkɛ. Cɛ ji̱n patrol mi wa̱a̱ talapon jek bä bä ruac kɛ ji̱. Yɛn diaal yɛn ti kɔɔk bä ruac yɛ. Ɣän bä yɛ jiök yɛn ji̱ uniform. Cuarɛ mi ɣal thok duël nuɔ̱ɔ̱rä cuarɛ ya kɛkɛ. Mi go̱o̱r yɛn ko̱r ala diecni la ba nyieny yɛn la diecni. Täämɛ go̱o̱r yɛn bia nuɔ̱ɔ̱rä thuk kɛ kac. Bi ram mi ku la ɣä kɔn ci ɛ ŋak i̱ kɔn ci ɛ ŋak bia ku la naŋ ko̱r i̱ kä yɛn i̱ kɛ yɛn diecni kumɛ i̱ yɛn i̱ kɛ yɛn movement i̱ kɛ yɛn i̱ kɛ yɛn kumɛ South Sudan. Ciarɛ jɛ nɛmɛ ka dɔ̱ŋ mi kɛnɛ wä jɛ yɛn nɛy tin com tin nhɔk wä bi nuɔ̱ɔ̱ri tik. Ciarɛ jɛ. Yɛn ciɛ nyar kuay. Liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Mi cual i̱ ciɛ nyar kuac cuarɛ nyɔk ɛ kek. Nyar kuac ɛ community jɛn ɛ ner. Nyar kuac puɔ̱nydɛ ner dhar ciɛ cu ran. Ɛn ram mi cual i̱ nyar kuac ɛ jɛn cual ɛ pi̱w bal yɛn. Ɛ thäk ni jɛ. Cien ram mi wä ram mi youth cot community. Cien a go̱r liɛŋdɛ liɛŋdɛ cien a go̱r. Ram mi youth thuk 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 duëël i̱ kɛ ra̱a̱ bi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛni. Bi jɔw rɔ liŋ kä ji̱ jɔw rɔ bi ɛ liŋ kä ji̱. Kɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ca duŋ ŋa̱rä. Ca duŋ ŋa̱rä min duŋ ŋa̱rä min duŋ ŋa̱rä min ŋa̱rä amɛ kɛ jɛ la rɔ wa ŋa̱r ji̱ jɛn wi̱n mi bi cua̱ŋ wi̱i̱dɛ. Bä jɛ yɔ̱rä kɛ yɛn ciɛ nyar kuac. Bä ruac kɛ yɛ telephone kun ka guuri. Bia ruacdä liŋ ni kä phone. Ram mi jiök yɛ bia rɔ cɔl i̱ ciɛ nyar kuac. Kä yɛn kɛ yɛn dee. Yɛn kɛ yɛn SPDF nyiee yɛn kɛ IO. Ruac ɛmɔ jɛ ŋäth. Ruac ɛmɔ jɛ ŋäth kɛ thok dan thok naath ëë wal kɛ thok ɛmɔ jɛn thok dan ëë ruac kɛ kɔn kɛ Bentiu. SPDF mi nyieny kɛnɛ IO cɛ kulɛ ŋäth ruac ɛmɔ. Ta̱a̱ dɔɔr kueth. Ŋäci ɣä gɔaa. Lueekɛ nɛɛkun jiök kɛ kɔn SSPDF. Ji̱n ta̱a̱ dɔɔr ka̱n i̱ näk. Nɛ dee lar jɛ tëë ta̱a̱ dɔɔr mi a näk ta̱a̱ dɔɔr ca dee näk kɛ ɣöö ta̱a̱ dɔɔr pɛl ɛ pɛl. Min näk ta̱a̱ dɔɔr ni mi mam ni ji̱ ni̱n. Mi mam ni ji̱ ni̱n yɛn dee yɛn ji̱ i̱ cɛ li̱w. Ta̱a̱ dɔɔr kueth lueekɛ nɛɛkun jiökɛ kɛ yɛn nɛ wurɛ mi cɔal i̱ Mabuɔth Dhɔl ji̱ cɔal i̱ SSPDF. Mi ci nɛ thok duëël nyɔk liɛŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ go̱rɛ ba community mama ba politicize. Ci bi rɔ wa cɔɔl i̱ ɛ ɣän ci ɛ ŋak kä wä nyieni ji̱n kɛ ti jiäk ti ci rɔɔdiɛn lo̱k. Ciɛ ji̱n fa to̱o̱r. Cuɔ nyɔk i̱ bi thok duëël dol i̱ bi wä jiök i̱ bia wä nyieny yɛ nɛy tëë la nyieny kɛ yɛ. Kula dee kual kula lɛw. Ruac ɛmɔ wek ji̱n fa to̱o̱r yɛn ɛ yɛn nɛ Mabuɔth Dhɔl. Mi nyiee yɛn kɛ IO nyiee IO. Ala kumɛ. Nyiee nyɛ jɔw yɛn ɛ wä joc jɔw jɛ gua̱c jɔw yɛn ɛ kä cäŋɛ ni ti̱i̱ raan cuarɛ yɛ waŋ cäŋɛ ni gat cuarɛ yɛ guäär. I'm serious now. Ɛn ni duel nuɔ̱ɔ̱r mɔ wa waŋ. Diaal nɛn ruac ala rɛthi. Ɛn ni gat nuɔ̱ɔ̱r mɔ wa guäär raan. Ɛn ni ciek nuɔ̱ɔ̱r mɔ wa guäär duel mɔ wa waŋ. Nyiee nyɛ la dee nyi. Puɔ̱nydɛ riɛk a dun bä kɔn tɛk tam warning kä wä thilɛ ti̱c masakin waŋkɛ. Kä mäni kɔn cuɔ raan lɛ kä mäni wun ɣal ŋuɛn min tui̱i̱r kä nɛy dee tɔ̱ bä kɛ kɔn tɛk. Ci ni nyɔk go̱o̱r bi gat ci ŋuɔ̱n jal lɛɛp lɛɛp kɛ gat i̱ ca juɔc dɔɔr rɛy ruɔk. Ci ni nyɔk go̱o̱r. Ci ni go̱o̱r bä nɛn ɛn mɔ. Nɔ a kui̱ fa toot. Mɛ dɔ̱diɛn a ruac mi cä liŋ. Tëë cieŋ wä yɛn nɛ ruac. Ciek ɛmɔ. Jiök i̱ ma kal kuɔl. Ji̱n cu wä ko̱r nyuɔ̱ŋ. I̱ bɛ nyieen ji̱n kɛ bul. Nyimandan ji̱ la̱r ɛn ɛmɛ ma kal kuɔl i̱ dɔ puɔ̱nydɛ kɛ uniform ni. Thilɛ lua̱ŋ i̱ ba wä ciɛn wä wanɛ mɛ. Mi ca jiök ɛ talimat bɛ dhil yi̱ wä. Mi jɛn ɛ raan kumɛ. Mi jɛn ɛ raan kumɛ ɛ Kiir ɛ cä rɔ bi woc thi̱n. Mi ca jiök talimat wee nyieen ni gua̱n ɛmɛn ɛ bɛ dhil yi̱ wä thi̱n. Cuarɛ cɔl ɛ bɔl ciɛ bɔl jɛn. Na̱a̱n a rɔɔdan kɛ tɔ̱tɔ̱. Palɛ dec ni la dec ni. Palɛ siasi ni la siasi. Kä jakɛ community kä community. Ma kal kuɔl ciɛ wut bulä. Ɛ wut uniform ni te puɔ̱nydɛ. Mi ci ma kal kuɔl nɛn cɛ wä cua guic ni buɔl puɔ̱nydɛ. Lam ni a guic ni kumɛ Kiir Mayardit. Mi tëë mi lat i̱ lam ni a lat i̱ kɛ Kiir Mayardit ɛn däk wec. Askeri ami la muɔckɛ talimat kɛ tet ba jiök wer yɔ̱ɔ̱t mac ɛmɛ yɔ̱ɔ̱t. Cuanɛ ti thil luɔt cuanɛ kɛ wa luɔ̱ɔ̱cnɛ cieŋ. Mäni ti ci cieŋ go̱o̱r, mäni ti ci community go̱o̱r, banɛ kɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ, banɛ kɛ no̱o̱ŋ cieŋ. Ma kal kuɔl askeri. Ba wä nyiey kɛ wu ca jäkä thi̱n. Thilɛ kɔn ŋuk kɛ jɛ. Banɛ jɛ kɔn dɛm mi tëë mi ji̱ ŋu jɛ la̱t banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök ɛ ɣöö general ɛmɔ jɛ nɛmɛ la̱t ba gɔany. Thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn i̱ te thi̱n. Cuarɛ ti ciɛ rɔ wan nööŋ cieŋ. Cuarɛ ti ciɛ rɔ wan nööŋ cieŋ. Thilɛ general mi la raan cieŋ a. Kɛ ɣöö South Sudan jɛ da̱k, kɛ ɣöö South Sudan thilɛ ganun, kɛ ɣöö South Sudan thilɛ kuäär, kɛ ɣöö South Sudan thilɛ kumɛ, a jɛn ba general wä cɔl i̱ dho̱l cieŋ a. Cia mi liŋ tëë general mi la dho̱l cieŋ a. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëë thɔr mi cia mi liŋ tëë general. Mi dee lar kɔn. Wun mi cɔal ma kual kuɔl kuacä kɔndɛm ala dee kumɛ Kiir Mayardit. Lapɛ ja kɔndɛm mɔnɔ cua ja kɔndɛm yɛ bɔl. Kän gari kɔn diaal lapɛ kä kɔndɛm kɛ Kiir Mayardit. Kɛnɛ Kiir. Can Kiir ɛ ji̱ ji̱ ciek in da̱a̱n ci ruac, ruac in da̱a̱n ci lat thɛlɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Makal ɛ general. Ba jäkä rɛy Bahr el Ghazal, ba jäkä ni bɛ wä nyieny kɛ na ɛ kumɛ Kiir jäkä mɔ. Thilɛ thok duëël mi ciɛ jak. Cäŋ jɛ wä nɛ yɛ wä nyuɔ̱ŋ, ci nyuɔ̱ŋ nɛ mɔ wä Makal kuɔl mi jɛ ben gua̱a̱mɛ i̱ bɛ la buɔl, bɛ ben la buɔl i̱di. Ɛ Kiir jäkä mɔ, ɛ kumɛ Kiir jäkä mɔ Makal kuɔl mi cɛ wä rɛy nyuɔ̱ŋ, ɛ cɛ ko̱r wä tɛɛr rɛy nyuɔ̱ŋ. Kiɛ mɛ wä rɛy lɔɔk ni ciɛ jäk bul, jäkä kumɛ Kiir. Kɔn lamnɛ ŋɔaani a naŋ nɛ gua̱n nhi̱i̱kiɛn mi go̱o̱r kɔn wä banɛ tëk kɛ gɔaa kiɛ bi dhɔran wä nhiam. Lamnɛ ŋɔaani a lamnɛ gua̱n nhi̱i̱kiɛn. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ election, Nuer community kä USA. Election. Yɛn la ɛn täämɛ this time la a follow up tëë ti ŋuan bä lat ɣän mëëdan ɛ gui yɛn ɛ la lat ɛn ɛ ɣöö cɛ ɛn nyuɔn ɛnɛ ɛ ɣän lat ɛ ɣän ɛ ni cien bä ruac ɛlɔ̱ŋ. This time bä ruac ɛlɔ̱ŋ cɛ jiö bä ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ mäni ruɔ̱n ɛ biyo. Ji̱n ram mi go̱o̱r li̱eŋ guurä gɔaa lam ɛ guurä bi ti ŋuan bikɛ liŋ. Tëë ti ŋuan ti bä lat this time mi go̱o̱ri ɣöö puc inɛ in wänɛ mɛ tëë ti bɛ ŋa̱c thi̱n. Lam ni a bi̱i̱ kɛ taam nä mɛmɛ bi bɛ liɛŋ. Bi rɔbɛ moc kɛ mec lo̱k thi̱n ɔ bi ɛ yiäk bi mä gɔaa thi̱n ɔ bi ɛ bɛ naŋ. Election Nuer community kä USA. Nuer community ca politicize. Nuer community a community. Ca politicize, canɛ jɛ politicize kɛ run ŋuan. Kɛ go̱o̱r ɣöö Nuer community bɛ remain ala Nuer community. Ti caamni, ti lätni lät caamnikiɛn. Ti bi kɛn kumɛ ku la jiök kumɛ ɛ nɛmɛ ɛ leŋ kä bi kumɛ kɛ ku la thiec Nuäärɛ ɛ yɛn i̱di. Ɛ jɛn community ɛnɔ. Community lɛ mi lo̱kɛ bɛ la̱t kumɛ. Cɛ rɛ kɛ mɔ pay ruac kɛ ti̱ti̱ in tɛmɛ ɣöö bä ruac kɛ muhafaz kä bä ruac kɛ governor kä bä ruac kɛ ŋa kä bä ruac kɛ ŋa, ɛ jɛn ɛ Nuäär a lɛ, jɛn ɛ community a lɛt. Community jɛn la lɛt ɛ thil mi rɔ̱diɛn mi la lɛ la wä thiecɛ ni kuäär ɛmɔ kä nɛmɛ ɛ leŋ kuäär. Kɔn community kɔn nɛmɛ jiäkɛ bɛ kɔ ruac kɛ kuäär bi kuäär bɛ car. Jɛ lat community. Jɛ lat kuäär community. Nuer community a politicize. Ca politicize kɛ run ŋuan. Cɛ kɛ US. Nuer community kɛ US cɛ jiäk. Ɛ täämɛ ruɔlɛ jɛ walɛ kä ruɔlɛ jɛ gɔaa cuarɛ jɛ mol. Siasa kɛ ɣöö cä liŋ piny. Cä liŋ piny nɛnɛ Makal. Gɔak i̱ ciɛ raan a i̱ ɣöö. Cuarɛ wee mi lat kɛ ti diaal bäkɛ kä. Cä liŋ Makal gɔak i̱ ciɛ raan a i̱ ɣöö. I̱ ca dee kuany. Liɛŋä yɛn i̱ gɔaa Nuɔ̱ɔ̱r community cualɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Ciɛ SPLM IO chapter. SPLM IO chapter mɔ yɛn nyinkun wä kuany. Bia nyinkun wä kuany ala nyin IO. Ji̱n mi ji̱n members. Kä IO mi wi̱i̱ ben cuŋ rɔ kä Nuɔ̱ɔ̱r community cuŋ rɔɔdu la gat Nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r wä bi Nuɔ̱ɔ̱r luäk. Cu rɔɔdu cuŋ kä Nuɔ̱ɔ̱r community ɣöö ji̱n ti kɛ party du mi ti thi̱n cu rɔ cuŋ thi̱n. Mi ciɛ duŋ ka cɔk cɔk cɛ rɔ nyɔk kä US. Ala leadership ka cɔk cɔk ëë lɛl kɛ ala movement. Cɛ rɔ nyɔk kä US. Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ remain la Nuɔ̱ɔ̱r community. Bi kumɛ bɛ remain la kumɛ. Ji̱ ram a lar jɛ ma Makal i̱ ca dee kuany i̱ raan a, i̱ raan i̱ ciɛ raan a i̱ ɣöö. Nuɔ̱ɔ̱r community ciɛ duŋ a i̱ ɣöö. Makal ba dhil yi kuany. Bɛ dhil yi kɛ kuɔn Nuɔ̱ɔ̱r community kä US. And I'm pretty sure bɛ pass. Makal, I'm pretty sure bɛ pass. And he's a right person to be a Nuer community chairman in USA. Kɛ kui̱ ɛmɔ cuanɛ community ɛmɛ wuɔ̱nɛ jɛ kä politic. From now wuɔ̱nɛ teedan kä community ɛmɛ kɛ naŋdɛ kä politic ti ciet la̱tkɛ pa̱to̱o̱n ni tɔ̱. Kä la̱tkɛ gua̱a̱th mɔ wa na rɔ pɛc tɔ. I'm serious this time. I'm very serious. This time I'm very serious. I'm serious. Wec gua̱a̱r ca lar yɛ. Kɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ thilɛ ram mi cien mi ruac kɛ jɛ. Ca lar yɛ yɛn ɛ ni kɔŋ cuɔ ran lɛɛc kɛnɛ wun mi cuar yɛ ga̱a̱c kok kɛ ŋuɛn min tui̱i̱r bia liŋ i̱ cä ruac kɛ kɛ. I'm very, very sad kɛ ta̱a̱n tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri in tɛmɛ. Jäl kɛ lɛɛp lɛɛp kɛ gaat dap kɛ rɛy dumni tekɛ di̱i̱t li̱w kɛ tekɛ. This is my job. A jɛn kula luɔtdä, a jɛn cualɛ mat Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. A jɛn kualɛ cɔl mat Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. What is the meaning of this name? What is the meaning of this name? Cualɛ mat. Ɛn cä cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋdä ni ɛ walɛ la wun Nuɔ̱ɔ̱ri mi tekä mat mi läni mat. Mi bä ram mi kɔn tɛk kɛ duer in cɛ la̱t. Kɔn mɛtdan cä kɔn go̱o̱r ɣöö bä rɔ in buɔɔl kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö wa̱a̱ tɔ̱ kɛ riɛk. Mɛ ca ben lɛk jɔk kɛ thuk jiäkä. Ɣän bä ben i̱ gua̱a̱dä gua̱a̱ matdädä. Cä luny kä matdä la gua̱a̱ matdädä mi ta̱a̱ thi̱n i̱ la̱tdä thi̱n. Ɛ jɛn i̱ cä luny thi̱n. Ma Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ cua la wer kä mi naan tekɛ guuk ɛ bo̱r naan. A unity for peace and development. Unity for peace and development. Unity, peace kɛ development. Kɛ la la̱t tɔ̱tɔ̱. Peace, I have to make peace. Point there, I have to make peace between people. Ti la ti jiäk ti ci kɔn rɔɔdiɛn. Kä la̱t rɛy ɛ bɔn tɛm. And I will continue doing this. Kɛ ɣöö cä guic dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ tekɛ riɛk. Nɔmɔ bä la bä luäŋ. Kua support yɛn nɛy rɛ nhɔk ɣöö dee dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa, dee Nuɔ̱ɔ̱ri a Nuɔ̱ɔ̱ri, dee Nuɔ̱ɔ̱ri tëkɛ gɔaa, bia support. Kä mi tëë riɛk mi ci nɛy lɛr yɛ jäŋni yɛ kä kɛ piny kɔn ci nɛy ka lar ɛ ŋak. Ci nɛy a lar ɛ ŋak. Jäŋni jɛ kä yɔ̱ɔ̱n yɛ kä biɛ la̱t ɛ gɔaa, biɛ la̱t ɛ gɔaa. Bɛ thuɔ̱k cɛ ben ɛ duundä nɔ ciɛ duundun ɛ ɛn muɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ku thoŋ la̱rä. Ɛn ɛmɛ guic mɔ mɛ dee na a thɛɛk ɔ. Käm ni ɛ gɔaa. Ji̱n ɛmɔ thil i̱ ŋuthi. Ɛ jɛ ruac ɛ lar ɛ yɛ ɛn. Bä focus kä may kä mi la lat ɛn tɛmɛ ko duunɛ mɛ ya gɔr man wori. Jɛn in daan ɛn bä ku focus kä mi lon ɛn tɛmɛ. Kä bä raan jiö nɛmɛ dui̱ri jɛ, nɛmɛ dui̱ri jɛ, nɛmɛ dui̱ri jɛ, nɛmɛ dui̱ri jɛ. Yɛn ji̱ a ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia survive. Bia attack di, bia ɣöö bi na yɛn a attack bia päl. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn a movement mi gɔaa. Bia ɣöö ku yɛn a threat, ku yɛn ŋu lɛl, ku yɛn a threat, ku yɛn a cɔl kɛ ji̱ Kiir, ku yɛn a cäk kä, ku yɛn ŋu lɛl tɔ̱tɔ̱ bia kɛ päl. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia gɔw. Mi wä yɛn a wä päl kɛn rɔ yɛn ji̱ a ɣöö yɛn bia gɔw, mi wä yɛn cäk kä naath wä päl. La yɛl ɛn lo̱ŋ ni ram mi lat cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kiɛ lat ŋutdɛ bia wä ca kɔk. Lo̱k yɛn ram mi ci ruac ri̱i̱t inɛ bia wä ca kɔk. Bia lo̱ŋ ram mi ci nɛmɛ lar i̱ raan Kiir. Tɔ̱tɔ̱ mi ci yɛn kɛ päl ci a bi wä nhiam. This message kä yɛ yɛn ji̱ a ɣöö. Yɛn ji̱ a ɣöö mi go̱o̱r yɛn wä nhiam bia tin kɔn tin lɛ yɛn ka lat. Bia kɛ rialikä kɛ ɣöö yɛn lɛ yɛn a dhɛ cäk kä, lɛ yɛn a dhɛ attack, lɛ yɛn a dhɛ ja̱a̱ bi lɔc naath jiääk, lɛ yɛn a dhɛ ja̱a̱ bɛ gaak kɛ yɛ baaŋ. Ɛ thil mi jɛ la̱r yɛ. Yɛn mi kɛ yɛn movement bia cieŋ ala movement. Ti yɛn cieŋ yɛn wäri. Däŋ yɛn i̱ gɔaa ruacdä bä ca luɔc kä bä loc yɛn kɛ yɛn movement. Mi cua lɛ opposition. Go̱o̱r ɣöö yɛn bia rɔ cieŋ ala movement. Cia rɔ bi cieŋ ala Nuääri. Mɔ yɛn rɔ bi cieŋ ala movement yɛn bia gɔw. Ɛ la riɛk ɛmɛ, ɛ riɛk dan kɔn diaal kɔn Nuääri. Ka̱n ti ɛ ji̱n movement wala thil i̱ movement te kɔn la thi̱n kɔn diaal. Thil ram mi jɛn inɛnɛ inɛ mɛ di̱t ni duun thi̱n. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö go̱o̱r ɣöö yɛn bia rɔ rialikä bi yɛn ɛ movement mi gɔaa mi tekɛ luth, movement mi tekɛ objective, mi tekɛ vision kɛnɛ mission. Ci yɛn bia movement mi local mi lɛ rɔ la rɔ a cɔɔl i̱ Ciɛ Ŋak. Wuɔcɛ rɔɔdun kä Ciɛ Ŋak. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛ la̱r Fatoot. Wuɔcɛ rɔɔdun kä Ciɛ Ŋak. Jakɛ rɔɔdun kä movement. Kɔn ni ɛn dee ni kun. Dee ni kä la wa ji̱ ki̱i̱t kɛ kɛ diit Ciɛ Ŋak. Dee ni kun yɛn ji̱ a i̱ ɣöö pa̱nykun diee lɛ wä jäk ki̱i̱t kɛn i̱ diit Ciɛ Ŋak. Diee lɛ wä jäk ki̱i̱t kɛn i̱ diit ci dɔ̱ŋ ci kɛn kɛ kɛt na wɛɛda. Kun a dee ni wä ni tɔ̱tɔ̱. Dee ni lɛ la wa ki̱i̱t ni diit ti ci ma diit dee ni. Kɔn mëëdan mëë ta̱a̱ kä training kä Jalap kɔn la nɛ ki̱ni dit gath ki̱ri. Cual kä Jalalat. Jalalat ɛ tɔ̱ kɛ nyin di kɛ nyin la ki̱ri te yɛn Jalalat bi ta̱a̱ kum. Cɛ mëëdan mëë kɔn ne go̱r kɔ ba ne ri̱t kɛ cap. Go̱r kɔ ba ne ri̱t kɛ cap kɔn mi thiec kɔn Kurici ni dee te rɛy naath. La nɛ ki̱ni di̱i̱t Muslim ni that. Kɔ kɔn kui̱ nɛ ca nɛ ju bit kui̱ nɛ ni di̱i̱t Muslim ni. Tëëkɛ di̱i̱t mi te thi̱n. Tɔ̱ in, tɔ̱ in Allah, tɔ̱ in, in Allah. Tɔ̱ in, tɔ̱ in Allah, tɔ̱ in, in Allah. La ilaha illallah, kulluna junud Allah. Ji̱ kä di̱t ɛn ɛ aki. Kä di̱t ɛn ɛ aki. Tɔ̱ in, tɔ̱ in Allah, tɔ̱ in, in Allah. La ilaha illallah, kulluna junud Allah. La keri la kɛn a kiini di la keri. Cia bia wa kiɛɛdɛ ni di̱i̱t. Kun yɛn ciɛ ŋak. Kulɛ wäni yɛn ko̱o̱r la ciɛ ŋak. Kiɛ kɛ yɛn dëëcni, kiɛ kɛ yɛn ŋuni. I'm quiet for so long. Go̱o̱rɛ wä bä yɛl a la̱t ti bi yɛn kɛ lɛ guic. Tëë ti nɛɛn mi ti cä nɛn cäŋ ɛ da̱ŋ kä ji̱ kɛ rɛc ji̱ käny ma jakä luaak cɛ rɛɛr ci dhuɔ̱ɔ̱r ya li̱w ya la yɛn cieŋ ka nyaaŋ ci nɛ di̱i̱t jakä cam raan kä kɛni kä nɛɛn kɛ kɛni kɛ ji̱ a yu. Ŋuci ma jakä luaak lɔ naŋ thi̱n. Aŋu cia kɛn ni Kiir Mayardit cɛ rɛɛt. Ci wun mi cualä Mayardit li̱w ciɛ wun lac kɛn ki kɛn dɛŋ kani. Kɛ yɛn dee ni ikɛ yɛn dee ni a i̱ ɣöö la yɛn a ki̱n ma jakä luaak ma jakä luaak kɛ rɛɛt i̱ dhuɔ̱ɔ̱r ya li̱w ya la yɛn cieŋ ka nyaaŋ ci rɛɛt i̱ jakä cam ram. Nɔmɔ kɛ ji̱ käny wanɛ mi wi̱nɛ mi. Bo̱r cäär juuc ɛna, bo̱r cäär riaw ɛna, bo̱r cäär juuc ɛna. Kä ti kɛ ya̱r riaw i̱ ga̱a̱c ciɛ ŋɔ bɛn ɛ duath yɛ ga̱r. Käny ki̱i̱r kueec yɛ nya yɔ ciɛ kɛɛliw wänɛ na kä jäpɛn ɔ kiɛ wänɛ na ko̱r ja̱a̱ni. What the hell? Yu yɛn wi̱cdun li̱ŋɛ. Wi̱cdun ɛmɛ li̱ŋɛ. Nasɛr bä wäŋ kɛ leny cɛ ko̱ cam dɔ̱r raar kɛ leny cam dɔ̱r raar. Ma wun kɛ sam kɛ mac te yaar bɛ däk ma cieŋ ci ŋuan kɛ leny cam dɔ̱r raar. Kɛ ni dee ni kɛ. Aŋu naŋ ma jakä luaak thi̱n ɔ? Aŋu naŋ ɣöö i̱ bo̱r cä riaw ɛna thi̱n ɔ? Aŋu naŋ kä thi̱n ɔ kɛn tɔ̱tɔ̱? Te gar mi te gɔr ŋuan. Ti ri kɛ ka̱a̱k ɛ bolini. Ɛn cia nɛn wä yɛn diaal cäŋ ɛ dan ki̱t. Ci buɔ̱ŋ mi tekɛ bi̱i̱ mi lual cɛ rɔɔdɛ jiɛc duth kɛnɛ kɛ. Wi̱i̱ diaal i̱ ca ba̱ny lɔaa, wi̱i̱ diaal i̱ ca ba̱ny lɔaa, mäni ŋu mäni nyo̱o̱ŋ i̱ dee ba̱ny, wi̱i̱ diaal i̱ ca ba̱ny. What the hell? Ŋot te kɔn ni zatu. What? Te kɔn ni asa. Te kɔn kä zaman amis. Now. What? Te kɔn kä ya tu zaman. A ji̱ la keri, keni dee la keri. A ji̱ raan da̱a̱ wec, keni dee ji̱ da̱a̱ wec. I̱ di ji̱ ji̱kiɛn yiëë walɛ alɛ käŋ ɛn mɔɔr cikɛ thuɔ̱k. Finish. Mi cɔalɛ pel mathi. Cɔalɛ pel mathi. Kä thok jɛ lamni ɛ past. Mi ci past. Kualɛ wä nyɔk lu jɔk lɛl kɛ ji̱ ŋu. We need to think. We need to think. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɣän ti di̱i̱t diaal ɛ ti raan wä ca̱r thi̱n. Yɛn mi la yɛn a nɛy a guic la latdä ni ɣöö cɛ te nɛ walɛ cɛ te nɛ ciɛ ɣöö tëë ti dee latdä tekɛ thi̱n kɛ ti ŋuan ti dee lat. La tin kɔn la tin pen kɔn wä nhiam tekɛ thi̱n kä kɛn mä dieel ɛ kɛn tɛmɛ tɔ tin pen kɔn wä nhiam ɛ tɛmɛ kɛn mä dieel ɛ kɛn. Kɔ this is my job. Biɛ nɛn kä title pecädä ɛ ɣöö ɛ jɛ la̱t yɛn ɛnɛ mɛ. Ni kä pecä ruac ɛ thi̱n biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö pecä mɛ kɛn ti latdä ti kɛ kɛɛl kɛn. Ɛ jɛn pecdiɛn ɛ jɛn ruacdiɛn rɔ. Thank you. Yɛn ɛ dɛ kɔn ɛ ji̱ ciër, yɛn ɛ dɛ ji̱ nɛmɛ ciɛɛr tɔ. Thank you very much. Ŋa̱c yɛ kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti piöör nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi thilɛ mi ca cuɔt ji̱i̱dɛ. Cɛ ti dee nuɔ̱ɔ̱ri te ca ka lo̱kä. Thilɛ mi te nuɔ̱ɔ̱r mi te ti kɔŋ ni cuɔt ji̱i̱du. A jɛn nuɔ̱ɔ̱ri la nyiir ti ciɛ ti latdä ti. Kɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ ti kɔŋ ni cuɔt ji̱i̱du ti kɔ̱kiɛni. Ci ti latdä ti cikɛ dee lo̱k. Kɛ kui̱ ɛmɔ da̱a̱k ni kumɛ, da̱a̱k ni kumɛ, kumɛ a kumɛ a lapɛ kumɛ, da̱a̱k ni kumɛ kɛnɛ community. Da̱a̱k nɛ cieŋ, cieŋ kɛnɛ kumɛ. Ɛ kumɛ lapɛ kumɛ. Kɔn lɛn rɔ la nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö jɛn ba kɔn luɔ̱th ni kɛ luth an ɛ wal ɔ mëë la kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri ti la tekɛ riet. Ma ca dhɔl kɔn ɛ tɛmɛ wä ci riet mi cɔal riet nuɔ̱ɔ̱ri jɛ thiɛ. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ ya kɔn dhɔl kɛ jɛ mɔ ci riet dee la nu mëë la liɛŋ ruac nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ ci li̱ny cɛ thiɛl. Kɛ ɣöö cɛ thil ruëëc nuɔ̱ɔ̱r cɛ thil ruëëc. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ci ruëëc ka politician ni. Wec mi dee ruëëc ka politician ni thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ politician ni kɛ ji̱ kumɛ ti lɛ ni siasa. La do̱r la tëëkɛ ruëëc kɛ ti la ruëëc kɛ ti la duɔ̱ɔ̱r wa laar kä dee kɛn kumɛ jiök kɔn nɛmɛ cä rɔ lot kɛ do̱ra, cä rɔ lot kɛ community da, cä rɔ lot kɛ nɛmɛnɛ kä nɛmɔ cä rɔ lot kɛ nɛy. Thank you, Nyeri Garje. Thank you. Kɔnɔ lam do̱r nuɔ̱ɔ̱rä banɛ jɛ luɔc gua̱a̱dɛ, gua̱a̱dɛ, gua̱a̱dɛ la do̱r. Mëë däk ji̱ kɛ thi̱n, mëë däk ji̱ kɛ thi̱n nath ciöl gɛɛni, nath lat jɔɔdi yani, nath Padiet gɛɛni. Padiet la yɛn a cɔl Padiet gak gak. Ɛŋa la rɛy cɔalɛ Padiet gak gak. Thilɛ mi cɔalɛ Padiet gak gak, cɔalɛ Padiet gɛɛ, ɛ däman ciöl gɛɛ. Thilɛ mi cɔalɛ Padiet gak gak. Cɔalɛ Padiet gɛɛ. Gɛɛ tekɛ ciöl gɛɛ. Ko ji̱ do̱ran, do̱ran cɛ fail. Ko do̱ran cäŋ min bɛ do̱r lɛ nyuur ɛ bɛ duɔl ɛ bɛ lɛ ruac cɛ thil. Mëë dan lɛ kɛn ɛ ruac lɛ kɛn ɛ jiɛn ni kä Bentiu bikɛ ben kä rɛy Lɔɔkä bikɛ ben kä Ji̱käny bikɛ wä rɔw mat kä Pangak. Ɛ jɛn kuël ɛ tɛ gua̱a̱ ɛ dan ɛ cak kɛ cuɔt mi yual ɛ Nuëër thi̱n. Mëë dan la ruac kɛ kɛn di̱i̱t diaal, di̱i̱t diaal. Kumɛ dee dhi̱n ni kumɛ South, kumɛ Sudan cupɛ ni wal. Kä mëë dan ŋot kɛ lɛ kɛn ɛ ruac kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ lɛ kɛ rɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r ɛ bikɛ ruac. Tëë thi̱n ɛ kumɛ ni kumɛ Sudan tëë thi̱n. Kä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ruac pɛlɛ ni amäni mëë dan ɛ ba ŋuɔ̱t ɛ ti bɛ la̱th piny bä ti kumɛ thi̱n ni. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ruac pɛl lɛ kɛn rɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r kɛ ruɔ̱n ɛn ëë lɛ kɛn ɛ wä kä Pangak bikɛ wä ruac. Bi ram a ben wi̱c mi, bi ram a ben wi̱c bi nɛ diɔ̱k kiɛ nɛ di bikɛ ben. Bikɛ rɔ bɛ mat, bikɛ ruac. Bikɛ tin tuɔɔk rɛy dhɔaariɛn bi kɛn kɛ wä kɛn ci kɛn ŋa̱c ikɛ däk wi̱i̱ni ti gööl. Bikɛn wä jiɛɛn, bikɛ wä kä Fangak, bikɛ wä nyuur, bi kɛn tin te kä Bentiu kɛn tin te kä rɔy lɔɔk, tin te rɛy Jikäny. Ba na ben ba tin te kä Fangak ben jek ba kɛ ben guic kɛɛl. Mi tëëkɛ luɔɔk bä ti ka̱n luk ɛ gɔaa bä ba kɛ bɛ rialikä. Mi tëë mi guɛc kɛ bä mi dee na nyuɔn dhɔr mi bä ba bä ciɛɛr kɛɛl. Ɛ jɛn tëëkɛ dan ëë tëëkɛ kɛ mëë cɔal kɛn naath. Cu kɛn rɔ cu ben cak ciöt bä kɛn jɛn duɔl yɛn ɛmɔ. Cu kɛn rɔ mi cɔl Nuëër. Mëë cɔl kɛ rɔ Nuëër kɛ jɛ ɛ ta̱a̱ kɛɛl. Ɛm ɛ ɣöö la ɛ ɣöö cikɛ ben nyuur kɛɛl, duŋ kɛn nyuur kɛɛl, cikɛ dee cak ɛ ciöt. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th dee cak jɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë cak kɛn ɛ jɛ ɛ ɣöö mëë kui̱ kɛn ku la bä bikɛ bi nyuur kɛɛl. Cukɛ kulɛ rɔ̱diɛn kulɛ dhɔr ɛ ɣöö bi kɛn rɔ̱diɛn moc kɛ cieŋ ti bi tëk kɛ kɛ. Ala cieŋ mi cɛ thil nɛy ti guic tëk nath, mi cɛ thil ruëëc, cɛ thil di̱i̱t, cɛ thil nɛy ti ruac, la dhɔr adäk, cɛ jɛn ci dhɔran da̱k kɛ jɛ mɔ, kɔ dhɔran canɛ guic ni ɣöö ŋakɛ mɛ general, ni mi ɛ governor, ni mi ɛ muhafaz, ci mi la cɔal i̱ community leader, cikɛ thil lua̱ŋ, ci ruëëc ti la naath ɛ jiök inɛ mɛ tënɛ, cikɛ thil. Ci ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan, mëë lɛ ji̱ ka ruac, cikɛ thil, cɛ thil. Ti diaal manɛ kɛ luɔc thi̱n. I'm pretty sure banɛ kɛ luɔc gua̱a̱rdiɛn kɛ diaal. Kɔn community ɛmi la tekɛ duɔ̱ɔ̱l kɛ. La lär kumɛ lär kɔn ji̱ community duɔl nɛ walɛ. Thilɛ duɔl community mi la pen kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ jɛ. Mi cä wakä ben ti wä mɔ dee wä ni ɣän kɛ ŋuɛn meny tui̱ dee jiök gat meny tui̱ lä ɣän go̱o̱rä wä bä duɔl kɔn ji̱ community go̱o̱rä nuääri. Dee la̱r jɛ dee wä yiëë wiaa duɔlä. Ɛ mi tëë mi luäk ɛ na bä dee na luäk dee wä dee nuääri go̱o̱r di nuääri dee go̱o̱r dee duɔlä kɛ ca la̱r kuäär wec ɛnɔ. Mi cä wä kä Mayɔm. Dee wut mi cɔal i̱ Bol Mayak dee wä jiök kuäärä ɣän kä ben kä Mayɔm ɣän go̱o̱rä duɔl kɛ kuäär kɛ nuääri. Dee wä kɛ kä ŋä duɔl yɛn ɛ dee jiök ɛn nɔ kɛ nyin malä kɛnɛ ciaŋ. Dee jiök dee wä kɛ kä duɔl. Ɛ därɛ nɛy mɔni kɛ yaŋ. Mi cä wä lɛrä cä wä nɔ cä wä nɔ kä seven county cä lɛ ben ni rɛy lɔɔkä bä bä la̱r kuäär la kɔm ma office. Inɔ wi̱i̱ni diaal mɛ rɛy Jikäny mɛ rɛy Fangak. Thilɛ community mi la pen kɛ duɔl. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɣän ɛmɛ piɛthɛ kä community. Ɣän piɛthɛ kä community. Ŋäcɛ important of community. Can kidɛ, thank you very much. Kɔn ruacni la nɛy ti go̱o̱r ɣöö do̱r ɛmɛ do̱r ci jiääk. Do̱r ci jiääk kä mi yɛ do̱r ɛ ɣöö do̱r an canɛ jɛ ka̱m politician ni. Canɛ do̱r ka̱m kumɛ. Ci kɔn thil mi cɔal kɔn ji̱ do̱r. I̱ ku kɔn lɛ wä kɔn ji̱ do̱r. Kɔn a thi̱n. Ci do̱r cɛ wa kumɛ. How come tëë do̱r mi ci mɛrɛ kumɛ? Cɛ ma tuɔɔk wänɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ do̱r ɛ do̱r mi la tekɛ ta̱a̱dɛ. Ɛn ɛ do̱r puɔ̱nydɛ bi kumɛ yɛ kulɛ ben a thiec yɛn do̱r ɛmɛ ɛn kumɛ ɛn ɛnɛ. Bi do̱r lɛ wä kumɛ kɔn thilɛ nɛ pi̱w, thilɛ karabɛ dhɔra tënɛ, thilɛ nɛ car, thilɛ nɛ ŋu bi ɛ kɛn lɛ do̱r ka thiec. Kä kumɛ. Mi thilɛ do̱r mi la decision kɛ wa naŋ kɛ siasin. Siasin kɛ ji̱ kolok, kɛ ji̱ kolok ni mi kɛ ji̱ kumɛ. Thilɛ kɛ luaŋ kɛ wä bi kɛn decision ni do̱r ben naŋ bi kɛn kɛ la. This time bia ti ŋuan bia kä liŋ. Ti ŋuan bia kɛ liŋ ɛn wän wi̱cdä cä la̱th kä ti kɔ̱kiɛn cä kɔ woc wi̱i̱dä kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱ɔ̱n tɛmɛ. Cä wi̱cdä bä la̱th kä do̱r ɛmɛ. Ɛn wi̱cdä cä nyɔk luɔc do̱r kä cä la̱th kä pecdä mëë la pec ɛmɛ cä cak cɔalɛ mat nuääri diaal. La la̱tdɛ dha̱a̱r ciën ɛ lät, la̱tdɛ dha̱a̱r ciën ɛ lät ni wen. Tɛmɛ bä la̱t ni la̱tdɛ. La̱tdɛ ni wen cä päl ciën ɛ lät. From now mi cä ku diɛl guec bä ku la̱t ni la̱tdɛ naan ni cä kɔn mëë cakä ɣän ko cakä jɛ tëë luɔt. Luɔt dee cakä jɛ ŋa̱cä jɛ ɛ kɛ kulɛ tɛɛ ti la̱tdɛ ti. Thil ram mi thil idea mi dee duɔ̱ɔ̱r cak la raan duɔ̱ɔ̱r cak mi tekɛ idea kä ti kɛ vision kɛ jɛ kä ŋäc min bi la̱t thi̱n. Ciën ɛ cak baŋä pec ɛmɛ cak kä jɛ ŋa̱c ɛ luɔt dee naan dee lät kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. Ko ciɛ first time mi ben ɛ kuɔn Nuɔr community ɛ ɣän former ni kä ti nyuŋ wan. Ŋa̱c yɛn Nuɔr dee kä lät ikä di ŋa̱c yɛ. Ɛn asɛ ɛn raan ba contact. Ti kä kumɛ lätdi mi jiääk bä ji̱ jiöm ɛ lätdi kä do̱n wä rɔ jiääk. Ti dɔɔr bä ji̱ jiöm ɛ lätdi ma jiääk kä do̱n wä rɔ. Kiir Mayardit näkɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ bä bä jiö jiääk. Ɛn raan kɛnɛ governor kɔn diaal kɔn bä raan jiö mɛ lätdi ma jiääk kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ti dɔɔr bä kä lätdi do̱r nuɔ̱ɔ̱rä jiääk bä ji̱ jiö mɛ lätdi kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ji̱n general ɛmɔ kiɛ ji̱n kuäär dɔaar ɛmɔ nɔmɔ jiääk. Thank you very much. Ɛn idea. Ɛn i̱ ta̱a̱m ɛmɛ. Canɛ naŋ kɛɛlɛ. It's good. Share jɛ. Share jɛ. Banɛ do̱n wä luɔc gua̱a̱dɛ. Do̱n wä luɔc ni jɛ gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱dɛ la do̱r. Jɛn go̱o̱rä. Ba do̱r nuɔ̱ɔ̱rä luɔc gua̱a̱dɛ ala do̱r. Thank you very much. Yɛn ɛ diaal. Ɛn mi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, thank you. Yɛn ɛ di ci ciir tɔ. Yɛn ɛ di ciir lak. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ci ta̱a̱ mi naŋ ɛ kɛɛl. Thank you. Banɛ ji̱ guru. Ram raar riali kä bi rɔ bi liɛŋ ti gɔw. Cuarɛ diɛɛr ɛn ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ti te wi̱i̱dɛ ti dee lat. Duni ɣöö ca nyin kɔn nyuɔn kɛ ti kɔ̱kiɛn ti te thi̱n. Jak baar bäkɛ lat, news bäkɛ lat, kä kɛ kɔn news ɔ, bä ciaaŋdan bä lat. Mi tëë mi ci tuɔɔk bä kɔn lat, lakin yɔɔ bä ben kä tëkdan kɔn wäri. Ɛ Col Kuɔl, kedi. Kɛ a Puɔl. Ŋu ci rɔ lɔc nyaan ŋɔk. Thank you, thank you. Yɛn ɛ diaal bɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, yɛn diaal, wath diaal, ji̱ ram mi ci la ɛmɛ guic ɔ, bɛ Kuoth bɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ ciaŋ nɛɛni ti naath. Bɛ lɔcdu wä moc kɛ tëk nɛɛni ti naath, kɛ ɣöö dee nɛy ti naath tëk i̱di bi ca̱r thi̱n. Thank you very much.